Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang saya muliakan beliaunya Syekh Muhammad Ahmad bin Muhammad dari Zaman, beserta rombongan, anak-anakku sekalian, para santri As-Saidiyah yang berbahagia. Pada sore hari ini, alhamdulillah, berkat rahmat taufik hidayah Allah semata, kita sekalian mendapatkan penghormatan dengan hadirnya beliau di tengah-tengah pesantren kita ini. Mudah-mudahan kehadiran beliau akan menambah keberkahan, akan menambah kemanfaatan, akan menambah kebaikan pesantren Al-Quran As-Saidiyah, khususnya untuk anak-anakku sekalian. Mudah-mudahan dengan kehadiran beliau ini kita akan semakin semangat untuk menuntut ilmu, semakin bersungguh-sungguh, sehingga anak-anakku sekalian akan mampu menggapai cita-cita yang terbaik, cita-cita yang dimuliakan. Mudah-mudahan kita semuanya bisa memberikan sumbangsih untuk masa depan Islam di bumi Nusantara ini. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua kalinya, kami atas nama segenap Dewan Pengasuh, Dewan Guru, Dewan Asatidah, dan semua santri pesantren Al-Quran As-Saidiyah, mohon beribu maaf apabila kami dalam menghormati kehadiran Syekh di tempat kami ini mungkin masih banyak keterbatasan dan kekurangan. Dan yang terakhir, kami mohon kepada Syekh untuk mendoakan kami agar kami terus menjalankan misi mencerdaskan anak-anak santri, membawa misi mulia, mengarahkan anak-anak berakhlakul karimah. Mudah-mudahan senantiasa di bawah lindungan rahmat taufik hidayah Allah. Barangkali itu yang bisa kami sampaikan sebagai mukaddimah pada acara sore hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah, wabiridha wa inna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya muliakan Gurunda sekaligus Pamanda Abuya Gus Ali Mustafa, juga yang telah hadir di tengah-tengah kita di sore hari ini, Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari, hafizahullah ta'ala wa matta'ana bituli hayatihim fi atami siha wal afiyah wa ni'mal afiyah. Mentarjim li Syekh ba'dama yaquluhu khaluna, nashkurukum ala hudurikum wa maji'ikum fi hadzal ma'hadil mubarak. Asallahu ayyubarik lana
bihudurikum hadzal ma'had wa thalibat wa tullab wal muqimin 'alaiha. Ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum nazaltum fi manazilina fazadat bikum syarafan tadha'afa bin nuzuli. Sa'altullaha yukrikum jami'an wa kullil wafidina bi kulli suli. Insyaallah nastamiddu wa naktabis min ulumikum wa anwarikum wa barakatikum wa qabla dhalik natlub minkum afa wal musamahah in wajadtum minna taksir fi ikramikum wa au kulli syai'. Qabla dhalik, sebelum itu, sebelum saya mulai mengisi kepada sampean siapkan ya, sampean siap-siap, dengarkan dengan baik, siapkan kertas dan pulpennya, dicatat. Terus insya Allah nanti ada sesi tanya jawab. Jadi mungkin kalau sampean mau nanya kepada saya, disiapkan pertanyaannya ya, isaidna fis su'al minal an. Dari sekarang sampean pikirkan mau nanya kepada saya apa, mau minta apa, mau nanya apa. Tapi kalau bisa pertanyaan yang kira-kira bermanfaat buat yang lain ya, ojo curhat ya. Jangan curhat. Jadi mau minta amalan atau minta jasa atau nanya gimana caranya. Pokoknya intinya yang kira-kira bermanfaat, nanti ada insya Allah sesi tanya jawab. Dan nggak perlu khawatir, sampai nulis di kertas ya, pakai bahasa Indonesia. Insya Allah nanti saya yang menerjemahkan kepada beliau, Syekh Ahmad ya. Dan sedikit tentang beliau, insya Allah nanti, insya Allah ya, saya teruskan setelah beliau takalam, setelah beliau nanti selesai, saya teruskan sedikit tentang biografi beliau yang saya ketahui. Jadi beliau adalah Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari. Beliau berasal dari kota Baidho di daerah Yaman Utara. Jadi berbeda dengan Tarim. Beliau berasal dari kota Baidho dan beliau adalah termasuk murid santrinya Habib Umar, Duf'a Atsaniyah, angkatan kedua. Jadi termasuk murid senior, ya, murid seniore Habib Umar bin Hafid. Dan beliau ini ahli dakwah, dan beliau Al-Umari ini keturunan Sayyidina Umar bin Khattab. Beliau julukannya Al-Umari karena beliau termasuk dari dzurriyyah Sayyidina Umar bin Khattab. Dan untuk julukan Al-Fakir ini insya Allah saya ceritakan, insya Allah ya, masih nanti ada waktu saya ceritakan kalau beliau sudah kondur ya. Kalau ada waktu nanti saya ceritakan asal usul marga Al-Fakir ini. Jadi biar cepat sekarang, biar beliau langsung afwan ya Syekh, li Syekh Ahmad bin Muhammad Al-Fakir al-waqtu wal makan iya wa alaihi falyatafaddal mashkura. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذه الساعة المباركة وفي هذا المعهد المبارك، وأن يبارك في الطالبات، وأن يبارك في المدرسين والمدرسات، وأن يبارك في من أسس هذا المعهد المبارك، وأن ينزل علينا وعليكن البركات. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau memulai dengan mengucapkan tahmid, alhamdulillah, memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memberi berkah kepada kita, memberi berkah kepada pesantren ini, memberi berkah kepada para pelajarnya, para pengajarnya, dan juga pendiri dan orang-orang yang berperan di pesantren yang diberkahi ini. Ja'alallahu subhanahu wa ta'ala laki ayyataha al-mar'atu al-mu'minah syarafun 'azim, wa min asy-syaraf al-'azim anna awwal man aslama 'ala yad sayyidil mursalin imra'atun wa hiya as-sayyidatu Khadijatul Kubra. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kalian semuanya, wahai perempuan, keutamaan yang begitu agung dan begitu besar. Termasuk dari keutamaan itu adalah orang yang pertama kali beriman kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang perempuan, yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Thumma ja'ala Allahu lakunna al-qudwat Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra Al-Batur radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha.
Kemudian diikuti selanjutnya oleh Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha wa ardhaha. ثم جعل الله سبحانه وتعالى كما أخبر حبيبنا محمد ويقول خذوا نصف دينكم عن الحميراء من هي السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Khudhu, ambillah dariku setengah agama kalian dari Al-Humaira." Siapa yang memiliki julukan Humaira? Yaitu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. فطلب العلم واجب على كل مسلم ومسلمة. Maka mencari, menuntut ilmu itu wajib bagi setiap muslim dan muslimah. العلم يتنور به القلب وتصفى به الروح. Ilmu itu bisa membuat hati bersinar dan membuat roh itu menjadi bersih. العلم نور والجهل ظلام. Ilmu itu adalah cahaya, sedangkan kebodohan adalah kegelapan. وأنتن في هذا المعهد المبارك تتلقين العلوم الشرعية وتتلقين العلوم النبوية والعلوم المصطفوية المأخوذة من السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. Dan kalian yang ada di pesantren ini, kalian mempelajari, kalian mengambil ilmu-ilmu syariat, ilmu-ilmu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berasal dari para salafun as-salihun. العلم الذي أسسه السلف الصالح على منهج أهل السنة والجماعة. Ilmu yang didasari dan didirikan oleh para salafus saleh dengan manhaj ahlus sunnah wal jamaah. مما يتعلق بحفظ القرآن العظيم. Yang berhubungan dengan menghafalkan Al-Quran yang mulia. وما يتعلق بعلوم القرآن. Dan juga berhubungan dengan ilmu-ilmu Al-Quran. وما يتعلق بعلوم الشريعة. Dan juga ilmu-ilmu yang berkaitan dengan syariat. فيجب عليكن بارك الله فيكن اغتنام الأوقات في اكتساب العلم الكسبي. Maka wajib bagi kalian semuanya, barakallahu fikunna, ya beliau mendoakan supaya sampean dapat keberkahan untuk bisa benar-benar memanfaatkan waktu untuk mencari ilmu, untuk belajar. فمن أرادت بركة العلم فعليها بالمحافظة على الأوقات. Barang siapa yang ingin mendapat ilmu yang barokah, maka hendaklah dia bisa memanfaatkan, menjaga waktu. ومن أرادت سر العلوم الوهبي والعلم الكسبي فعليها بالمحافظة على الأوقات. Barang siapa yang ingin mendapat sir rahasia dari ilmu wahbi atau ilmu laduni dan ilmu kasbi, ilmu yang kita pelajari, maka kuncinya adalah bisa menjaga dan mengatur waktu. الأوقات هي غنيمتك أيتها الطالبة. Waktu itu adalah harta yang berharga bagi kalian wahai para santri. كما يقال عندنا في العرب الوقت أغلى من الذهب. Sebagaimana dikatakan dalam patah Arab, waktu itu lebih mahal dibanding emas. فكان من العلماء المجاهدين الذين يحافظون على الأوقات ممن عرفنا الحبيب محمد بن عبد الله الهدار عليه رحمة الله. Dan di antara ulama yang kami kenal, kata beliau, yang sangat luar biasa dalam menjaga waktu adalah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. يذكر عنه رضي الله تعالى عنه وارضاه عندما كان في بداية طلبه للعلم في الرباط الشاطري كان قبل أن يدرس العلم عند الحبيب عبد الله يراجع هذا الكتاب الذي يقرأه 17 مرة. Dikisahkan bahwa dulu ketika beliau masih nyantri di Ribat Al-Habib Abdullah Asy-Syatiri di Batarim, itu beliau sebelum belajar selalu mengulang, mempelajari pelajaran yang akan dibaca di kelas nanti 17 kali. وبعد أن يدرسه ويأخذه عن الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري يرجع إلى الغرفة ويراجعه 25 مرة. Dan seusai pulang dari mengaji kepada Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, beliau nyampai kamarnya, diulang lagi pelajaran tadi, dipelajari selama 25 kali. ومن من عرفنا الحبيب البركة الحبيب زين بن إبراهيم بن عمر بن صميد أطال الله في عمره ورزقه الصحة والعافية. هذا الإمام عرفناه محافظ على الأوقات وعلى الأوراد. Dan di antara ulama yang kami kenal juga sangat menjaga dalam urusan waktu adalah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Semoga Allah memanjangkan umur beliau dan memberi beliau kesehatan wal afiyah. فكان يقول من بعض كلامه الكسلان لا ينال بركة العلم ولا نور العلم ولا سر العلم.
Dan di antara mutiara kalam dari Habib Zain bin Smith adalah al-kaslan, orang yang malas tidak akan mendapatkan keberkahan ilmu, tidak akan mendapatkan cahaya ilmu, dan tidak akan mendapatkan sir rahasia dari ilmu. وأنتم ما شاء الله في هذا المعهد المبارك وقد ختمت أحد الطالبات الحفظ للقرآن العظيم، ما شاء الله خير وبركة، وهذا من السر والنور الذي وضعه الله في هذا المعهد المبارك. Dan kalian Masya Allah di pesantren yang diberkahi ini ada salah satu di antara kalian yang menghatamkan Al-Quran, dan ini termasuk dari nur dan keberkahan pesantren tempat ini ya, yang ditaruh oleh Allah di tempat ini. فيجب عليكن أن تتنافسين في حفظ القرآن وفي حفظ المتون. Maka wajib atas kalian semua untuk berlomba-lomba di dalam menghafalkan Al-Quran dan menghafalkan matan-matan. ومن حفظ المتون نال الفنون. Dan barang siapa yang menghafal matan-matan seperti Jurumiyah atau Safina itu ya, maka dia akan mendapatkan ilmu yang begitu banyak. ويضع الله البركة في من حفظ المتون، يبارك الله لها في علمها وفي صحتها إن شاء الله. Dan Allah akan memberi keberkahan kepada orang yang menghafal matan di dalam ilmu dan umurnya. فيخبرنا العلماء ويقول يجب على طالب العلم أن يحافظ على 4 أوقات، هذه ال4 الأوقات يجب على الطلاب والطالبات أن يغتنموهن. Disebutkan dari sebagian ulama, mereka berkata bahwa wajib bagi setiap santri atau santriwati untuk menjaga 4 waktu. أول وقت وهو أشرف الأوقات قبل الفجر ولو بسويعات. Waktu yang pertama adalah sebelum fajar, sebelum subuh, walau biswaiat, walaupun sebentar. يعني ولو نصف ساعة ولو بربع ساعة. Walaupun setengah jam atau seperempat jam qabla subuh. قال الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري: طالب العلم أو طالبة العلم إذا لم يكن لها شيء من قيام الليل فليس بطالبة علم. Termasuk dari kalam perkataan Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, santri atau santriwati yang tidak memiliki qiyamul lail maka itu tidak bisa disebut dengan santri. ففي قيام الليل صفاء وفي قيام الليل عطاء وفي قيام الليل بركة وسر. Maka di dalam qiyamul lail, tahajud, itu di situ terdapat sofa, kebersihan hati. Di dalam qiyamul lail ada pemberian dari Allah. Di dalam qiyamul lail ada keberkahan dan sir rahasia dari Allah. فينبغي لطالب العلم أو طالبة العلم أن تكون مستيقظة ولو قبل الفجر ولو بربع ساعة في دعاء في استغفار في صفاء في وفاء. Maka wajib bagi santri atau santriwati penuntut ilmu untuk bangun sebelum subuh walaupun sebentar, seperempat jam, dalam keadaan berdoa atau istighfar atau membaca Al-Quran atau memanfaatkan waktu dengan hal yang lain. فإن الله سبحانه وتعالى في هذا الوقت يستجيب الدعاء. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala di waktu itu Allah mengijabahi doa. الوقت الثاني من بعد صلاة الفجر إلى الإشراق. Waktu yang kedua adalah setelah sholat subuh sampai isyraq, sampai waktu duha. كان يخبرنا الحبيب محمد الهدار ويقول: من ينام من بعد صلاة الفجر إلى الإشراق فذلك مجنون وبالخصوص طلاب العلم. Termasuk dari perkataan kalam mutiara Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, barang siapa yang tidur setelah subuh maka dia adalah majnun, orang gila. فلا ينبغي لطالب العلم أو طالبة العلم أن تنام من بعد الفجر إلى الإشراق. Maka tidak pantas bagi santri atau santriwati untuk tidur setelah subuh sampai isyraq duha. وهذا الوقت وقت لحفظ القرآن العظيم. من أرادت من كنا أن تحفظ القرآن في هذا الوقت المبارك إذا ما في ترتيب مع كنا. Dan ini adalah waktu yang paling bagus untuk menghafalkan Al-Quran. Jika kalian tidak memiliki kegiatan di waktu itu adalah waktu yang paling bagus untuk menghafalkan Al-Quran. وإلا في قراءة الأذكار. Kalau tidak menghafal Al-Quran maka dimanfaatkan untuk membaca azkar, wirid. وليس بعض الناس يغتنم هذا الوقت في الفيسبوك في الواتساب في الانستغرام. كيف هذا الكلام؟ Ya. Sebagian orang memanfaatkan waktu tersebut, menghabiskan waktu tersebut dalam Facebook, Instagram, atau Twitter dan yang lainnya. هذا الوقت يعمر في طاعة الله. Waktu ini hendaknya dimakmurkan dengan taat ibadah kepada Allah. الوقت الثالث قبل المغرب ولو بربع ساعة. Waktu yang ketiga adalah qabla al-maghrib, sebelum maghrib walaupun seperempat jam. حتى يختم الله لنا هذا اليوم بالاستغفار. Sehingga Allah menutup hari yang telah kita lalui ini dengan istighfar. الوقت الرابع بين المغرب والعشاء.
Waktu yang keempat yang harus kita manfaatkan adalah di antara maghrib dan isya. قال الإمام العيدروس الأكبر الحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس يقول الكنوز كل الكنوز فيما بين المغرب والعشاء. Berkata Al-Imam Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus Al-Akbar, al-kunuz, perbendaharaan, harta yang sangat berharga adalah memanfaatkan waktu di antara maghrib dan isya. وليس كنوز الدنيا. Dan yang dimaksud bukan harta duniawi. لا بل كنوز الآخرة. Akan tapi adalah harta yang akhirat. فمن عادة أهل تريم أن يجعلون في هذا الوقت المبارك في قراءة القرآن إلى قبل العشاء ثم يقرؤون راتب الإمام الحداد. Termasuk dari adat kebiasaan orang Tarim di waktu ini mereka membaca hizib tadarusan Al-Quran sampai sebelum isya sebentar, terus mereka membaca rotib. وفي بعض الأماكن وبعض الأربطة كما عندنا في رباط البيضاء يتعلمون الفقه ما بين المغرب والعشاء. Dan di beberapa pesantren seperti di Ribat Baydha mereka mempelajari ilmu fikih di antara maghrib dan isya. هكذا هذه الأربع الأوقات يجب عليكن بارك الله فيكن أن تحافظ على هذه الأربع الأوقات. Begitulah maka wajib bagi kalian semua untuk bisa menjaga dan memanfaatkan 4 waktu ini. ثم أن تجعلين مع الذكر مع العلم الذكر. Kemudian kalian juga menambahi selain mengaji juga harus memiliki zikir wiritan. الطائر لا يطير بجناح واحد بل يطير بجناحين. Seperti burung itu tidak bisa terbang dengan satu sayap, tapi harus ada 2 sayapnya. فهكذا لا بد من علم وذكر. Karena itulah maka harus ada ilmu dan harus ada zikir, harus punya wirid. فإن في الذكر فتح للعلم. Karena sesungguhnya di dalam zikir itu akan bisa fathun, membuka terhadap pintu ilmu. حتى ندخل في قول الله تعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Sehingga kita bisa masuk dalam firman Allah Ta'ala wadzakina katsira wadzakina Allah katsira wadzakirat. فللعلم أهمية بارك الله فيك. أول تعود بركة العلم وسر العلم ونور العلم على الباطن قبل الظاهر. Ya, awal pertama kali barokah ilmu, cahaya ilmu dan rahasia ilmu itu kembali kepada batin kita, bukan zahir. وقد جعل الله سبحانه وتعالى الدرجة الثانية بعد درجة الأنبياء درجة العلماء. Dan Allah telah menjadikan derajat kedua setelah para nabi adalah derajat para ulama. ولا بد أن تكوني بارك الله فيك عندما تتخرجين من هذا المعهد المبارك لا بد أن تكوني داعية من الدعاة. Dan wajib bagi kalian semua ketika kalian keluar dari pesantren ini supaya kalian menjadi da'iyah, orang yang berdakwah mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. كما كانت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها والسيدة فاطمة الزهراء وغيرهن من نساء الصحابة الكرام. Sebagaimana Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dan Sayyidah Fatimah dan juga ya perempuan-perempuan sahabat yang lain. فكما ذكرنا أول المحافظة على الأوقات والمحافظة على سر العلم وأهمية العلم. Sebagaimana yang kami sebutkan, caranya dengan menjaga waktu dan menjaga atas sir, rahasia dan ahamiyatil ilm, pentingnya ilmu. ثم في الأخير لا ننسى هذه الليلة المباركة وهي ليلة النصف من شعبان الذي أخبر عنها سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Kemudian kita tidak lupa bahwa malam ini adalah malam Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban yang mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, قال عليه الصلاة والسلام 5 ليالي لا يرد فيهن الدعاء. Nabi bersabda, ada 5 malam yang tidak tertolak doa di malam-malam tersebut. وهي أول ليلة من شهر رجب المبارك. Yang pertama adalah malam pertama dari bulan Rajab Al-Mubarak yang diberkahi. وليلة النصف من شعبان هذه الليلة المباركة. Dan yang kedua adalah malam nisfu Sya'ban sebagaimana malam nanti malam ini. وليلة الجمعة. Dan yang ketiga adalah malam Jumat. فهذه الليلة ما شاء الله جمع الله لنا ليلتين في ليلة. Dan malam ini, nanti malam ini, Masya Allah, Allah telah mengumpulkan bagi kita 2 malam di satu malam, yaitu nanti malam nisfu Sya'ban dan malam Jumat. ليلة الجمعة وليلة النصف من شعبان. Malam Jumat dan malam nisfu Sya'ban. يستجيب الله فيها الدعاء. Allah akan mengijabahi, mengkabulkan doa di malam itu. تسألي من الله أن يجعلك إن شاء الله من حافظات القرآن. Kalian minta kepada Allah supaya kalian dijadikan orang-orang yang hafal Al-Quran. وأن الله يجعلك من العالمات. Dan supaya kalian dijadikan perempuan yang alimah.
وأن الله يفتح عليه فتوح العارفين. dan supaya Allah membukakan kepada kalian futuh yang diberikan kepada orang-orang yang arif. فكان سيدنا الإمام علي كرم الله وجهه يتفرغ للعبادة في 4 ليالي. Dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, beliau mengosongkan waktu beliau untuk beribadah di 4 malam. ليلة النصف من شعبان هذه واحدة منهن. Malam nisfu Sya'ban adalah salah satu dari 4 malam itu. وأول ليلة من رجب. Yang kedua adalah malam pertama bulan Rajab. وليلة العيدين هذه ال4 الليالي كان سيدنا علي 4 ليالي في السنة يتفرغ فيهن للعبادة. Dan yang nomor 3 dan nomor 4 adalah malam Idul Fitri dan malam Idul Adha. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengosongkan 4 malam ini untuk murni beribadah pada Allah. نسأل الله أن يبارك لنا في هذه الساعة المباركة وأن يبارك في هذا المعهد المبارك ومن أسس هذا المعهد المبارك ومن خدم في هذا المعهد المبارك. نسأل الله أن يرزقهم الخيرات والبركات وأن يرزقهم الصحة والعافية وأن يفتح على هؤلاء الطالبات فتوح العارفين وأن يرزقهن حفظ القرآن العظيم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الطالبة رحمة من؟ رحمة إن الله يجعلها إن شاء الله من المرحومات وأن إن شاء الله يزيدها علما وبركة وأن يبارك في جميع الطالبات حتى يحفظن القرآن العظيم يا رب العالمين. انظر إلينا في هذه الساعة المباركة وفي هذا المعهد المبارك. نسأل الله نظرة أن يصلح بها قلوبنا أن يفتح علينا وعليكن فتوح العارفين. يجعلنا وإياكن من العلماء العاملين وأن يغفر لنا ذنوبنا ويستر لنا عيوبنا ويكشف لنا كروبنا ويوفر حظنا من كل خير وأن يبارك لنا في هذه الليلة المباركة وأن يفيض علينا وعليكن وعلى الحاضرين ما أفاضه على كل عباده الصالحين من الخيرات ومن البركات ومن النفحات ومن الأسرار ومن الأنوار يا ذا الجلال والإكرام. اجعل حظنا وافر من هذه الليلة من نظراتك يا أرحم الراحمين. انظر إلينا بعين رحمتك وبعين كرمك وبعين جودك يا الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إذا في سؤال يمكن. Nganu ya, soalnya ditulis terus dikumpulkan sama kayak nonang yang ada di depannya. Tahta babil ata qasidhu fi kulli halah والرجاء فيه يجعل خاتمتنا الجمال تحت باب العطاء قاصده في كل حالة والرجاء فيه يجعل خاتمتنا الجمال إيش لك بالكدار بتعبر إلا سهلا بخت من كان في حسن الرجاء راس مالا يا سميع الدعاء حيران يبغى دلاله ربي ذله وجنبه الردى والضلالا
كريم الوجه فاقبل سؤاله يا الله ارحمه واجعل في جنانك حلالا هو آله وأصحابه وجملة عياله والصلاة على المختار خاتم الرسالة ربنا يا الله الحبيب الذي سيفه عليه الجلالة النبي الذي ما قطت الحق مثالا ربنا يا الله خير داعي إلى التقوى بصدق المقالة والصحابة ونعم الآل في الناس آلا ربنا يا الله رد حد عندهم يا حضور نهار الكيالة والفصال على من كلمته الغزالة ربنا يا الله بسم الله. من أسهل الطرق لحفظ القرآن العظيم أول صفاء القلب عن المشاغل. Kalau ingin hafalan Qur'annya mudah, hendaklah membersihkan hati dari kesibukan-kesibukan. الثاني أن يختار الأوقات الذي يكون فيها القلب صافي مثل ما بعد الفجر أو قبل الفجر أو بين المغرب والعشاء. Cara yang kedua, dari cara yang pertama tadi tidak memikirkan hal yang tidak perlu dipikirkan ya. Cara yang kedua, memilih waktu yang tepat untuk hafalan, waktu yang pas, seperti qabla subuh atau ba'da subuh. كذلك مراجعة القرآن مراجعة الحفظ ولو في اليوم 3 مرات 4 مرات. Dan begitu juga selalu mengulang hafalan murojaah walaupun sehari 3 atau 4 kali. ويستعين على ذلك بكثرة الصلاة على رسول الله. Dan disertai untuk membantu itu semua, mendukung itu semua dengan memperbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإن شاء الله نعطيكن صيغة نكتبها لكم إن شاء الله بعدين. هذه أخذناها من الحبيب عمر حفظه الله لتسهيل الحفظ. Dan insya Allah sampean akan dikasih amalan ya yang beliau dapatkan dari Habib Umar bin Hafidhullah untuk menggampangkan hafalan yang akan dituliskan nanti. نعم. موجود في إذا موجود في خلاصة المدد موجودة في كتاب خلاصة المدد النبوي. Kalau ada yang memiliki kitab wiridnya Habib Umar Khulasah Madad, di situ ada. إذا موجود بعدين نعطيكن هذه الصيغة. هذه ما شاء الله تقرأ قبل الحفظ إن شاء الله يسهل الله الحفظ. Dan ini insya Allah kalau dibaca sebelum hafalan akan memudahkan hafalan. هذا أخذتها أنا سألت الحي عمر فيها قبل 25 سنة. Beliau mendapatkan amalan ini dari Habib Umar sebelum 25 tahun yang lalu. فقال لي اقرأ هذه الصيغة فإنها لتسهيل الحفظ. Habib Umar berkata pada beliau, bacalah sebuah bentuk amalan ini, doa ini, maka itu akan bisa memudahkan hafalan. فهم إن شاء الله. Faham إن ya? شاء Insya Allah. سؤال ثاني. كثير يا شيخ.
نعم مما يخوف الشيطان كثرة ذكر الله سبحانه وتعالى. Jadi ini ada yang bertanya ya, bagaimana caranya biar ditakuti setan sebagaimana Sayyidina Umar bin Khattab. Ya, beliau menjawab termasuk dari yang membuat setan takut adalah banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. هذه خاصية لسيدنا عمر جعل الله لسيدنا عمر أن يخاف الشيطان من ظل عمر بن الخطاب. Ini adalah keistimewaan yang Allah berikan kepada Sayyidina Umar, bahwa Sayyidina Umar ini setan takut kepada beliau. وكذلك مما يخوف الشيطان المحافظة على صلاة الضحى ولو ركعتين. Begitu juga kata beliau yang membuat setan takut adalah muhafadzah, menjaga salat duha walaupun cuma 2 rakaat. ورد عنه عليه الصلاة والسلام أن نفس الذي يحافظ على صلاة الضحى عندما يتنفس يحرق الشيطان. Ya, diriwayatkan dari Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya nafasnya orang yang menjaga salat duha ketika bernafas itu nafasnya bisa membakar setan. يذكر كما أخبرنا عليه الصلاة والسلام قال ألا أخبركم بنائم يحرس القائم كيف هذا؟ Suatu ketika pernah Kanjeng Nabi SAW bersabda, apakah maukah kalian saya beritahu dengan naim, orang yang tidur tapi bisa menjaga orang yang qaim, qiyamul lail, orang yang sholat. مفروض أن القائم الذي يحرس النائم. Seharusnya kan diwalik, namanya orang yang sholat ini yang menjaga orang yang tidur. قالوا كيف يا رسول الله؟ Para sahabat berkata, ya nopo niku Kanjeng Nabi? قال كان هذا القائم يصلي وأراد الشيطان أن يوسوس له وكان هذا النائم محافظ على صلاة الضحى فكلما تنفس أحرق الشيطان. Jadi ada orang yang sholat, terus orang yang sholat ini mau digoda oleh setan, dan di sampingnya ada orang yang tidur. Ketika setan mau menggoda tapi setan dibakar oleh hati, dibakar oleh nafas orang yang tidur ini, karena orang yang tidur menjaga istiqomah sholat duha. ما شاء الله الله يجعلنا إن شاء الله مثل سيدنا عمر بن الخطاب. Amin. Semoga Allah menjadikan kita semuanya seperti Sayyidina Umar bin Khattab. نعم ما شاء الله مما يعتني به طالب العلم أول بصلاح القلب وتزكية النفس. Hal pertama yang perlu diperhatikan oleh santri atau santriwati adalah membersihkan hati. أولا المحافظة على الصلوات الخمس في جماعة إلا إذا كانت معذورة فلا عليها شيء. Yang pertama caranya adalah menjaga sholat 5 waktu berjamaah kecuali jika uzur. كذلك المحافظة على السنن الراتبة. Begitu juga selalu menjaga sunnah-sunnah rawatib, qabliyah dan ba'diyah. سواء كان قبلية أو بعدية صلاة الضحى صلاة الوتر. Baik itu berupa sholat qabliyah atau ba'diyah atau sholat duha ataupun sholat witir. ومن أهم العلاج الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. Dan diantara obat yang paling manjur untuk biar sergap ya, biar semangat adalah memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال حبيبنا زين حفظه الله الحبيب زين بن إبراهيم بن صميت قال إذا عدم المشايخ في آخر الزمان قال فإن الصلاة على النبي تقوم مقام الشيخ في التربية. Termasuk mutiara kalam Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, jika nanti di akhir zaman udimal masyayikh, kita tidak menemukan syekh guru yang bisa menyampaikan kita kepada Allah, maka salawat kepada Rasulullah SAW bisa menjadi guru. إذن يجب عليكن أن تجعلي لي ولو في اليوم 100 من الصلاة على النبي. Karena itu wajib bagi kalian semua untuk menjadwalkan dalam sehari meskipun 100 kali salawat. بأي صيغة كوائن صلاة البشرى أو صلاة الفاتح أو صلاة المنجية أو الصلاة الكاملة، وأفضلهن كما أخبرنا الحبيب المشهور قال أقل قليل أن نحافظ على هذه الصيغة اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ya, dengan salawat apapun ya, salawat busyra, salawat fatih, salawat munjiah, salawat kamilah, cuman yang sering dibiasakan oleh Habib Abu Bakar Masyhur, salawatnya yang seperti yang beliau ini, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi وسلم wa sallim تسليما. taslima. هذا ولو 100 في اليوم ما شاء الله. Walaupun 100 kali setiap هذه hari. تطهر القلب وتصفي الروح. Bentuk salawat ini bisa membersihkan hati dan membersihkan ruh. وسبحان الله من ما رأينا الحبيب زين هذا آية سبحان الله. عندما يسأله أحد في سؤال من الدين يذكر الله ثم بعد أن يكمل هذا السؤال يجيب عليه، بعدين يشتغل في الذكر حتى يعطوه السؤال الثاني سبحان الله. Dan termasuk yang beliau lihat bahwa Habib Zain bin Ibrahim bin Smith ini adalah ayah, tanda kebesaran dari Allah Subhanahu wa taala, bahwa beliau saking memanfaatkan waktunya, jika ada yang bertanya itu beliau sambil zikir, nanti beliau jawab pertanyaannya.
Terus setelah itu nunggu penanya yang kedua, beliau sambil zikir. Benar-benar dimanfaatkan waktunya. Bismillah. Kenapa? إذا كان سؤال متكرر خلاص. نعم الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله. خلاص ما شاء الله خلاص. كذلك نجي عادي سؤال. كمل. مرحبا. من الإجازات خاصة لطالبات العلم يجب عليكن بارك الله فيكن أن يجيزكن في الذكر الفاطمي. هذا الذكر الفاطمي أخذته سيدتنا فاطمة عن سيدنا رسول الله، وأخذه سيدنا علي عن سيدنا رسول الله، وأخذه سيدنا علي زين العابدين، ثم أخذه سيدنا الحسن الحسين، هكذا شيخ عن شيخ عن شيخ إلى شيخنا الحبيب عمر حفظه الله ورعاه، وهو قال عليه الصلاة والسلام هذا بالسند المتصل من شيخنا إلى سيدنا رسول الله، يقول عليه الصلاة والسلام يا فاطمة إذا آويت إلى فراشك فسبح الله 33 واحمد الله 33 وكبر الله 34 فذلك خير لك من خادم. Dan termasuk yang dikasih amalan yang penting ya, khususnya bagi tolibat, bagi santriwati, yaitu zikir Fatimiyah ya. Yang mana itu adalah Sayyidah Fatimah Zahra mendapat amalan tersebut dari Rasulullah SAW. Sayyidina Ali mendapat amalan tersebut dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Terus disampaikan kepada putranya Hasan Husain, kemudian kepada putranya Sayyidina Ali Zainal Abidin, terus kepada ya orang-orang selanjutnya sampai kepada guru beliau Al Habib Umar bin Hafid. Dan ini sanadnya bersambung ya. Silsilah sanadnya bersambung bahwa Rasulullah SAW bersabda kepada Sayyidah Fatimah, jika engkau hendak tidur maka jangan lupa membaca tasbih subhanallah 33 kali, kemudian membaca tahmid 33 kali, dan membaca takbir 34 kali, bukan 33 ya, 34 takbirnya. Maka sesungguhnya itu lebih baik, lebih afdol bagi kamu daripada kamu daripada kamu punya pembantu. الذكر الثاني أخذناه من الحبيب عمر حفظه الله. أخبرنا الحبيب عمر، أخبره الحبيب محمد الهدار، وأخبره الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، وأخبره الحبيب إبراهيم بن عمر بن عقيل، وأخبره الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، وأخبره الحبيب علي حبشي، أخبره الحبيب عيدروس محمد الحبشي، وأخبره شيخ من شيخ عن شيخ إلى حبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام أن من أتى بهذا الذكر أن الله ينفي عنه الفقر ويآنس وحشته في قبره ويرزقه حسن الخاتمة ودخول الجنة، وهو لا إله إلا الله الملك الحق المبين 100 مرة بعد صلاة الظهر. Dan beliau juga mendapat amalan dari guru beliau Habib Umar bin Hafid, dari gurunya Habib Muhammad bin Abdillah Al-Haddar, dari gurunya dari abahnya Habib Umar ya, Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, terus dari gurunya ya, bahwa ada sebuah amalan yang mana amalan ini bisa menghilangkan kefakiran dan bisa memberi cahaya di kuburan, bisa menyelamatkan kita di kuburan, yaitu la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali setelah salat zuhur. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. وأفضل وقت بعد صلاة الظهر مباشرة. Paling afdalnya waktu, paling utamanya adalah setelah salat zuhur langsung. نسأل الله أن يبارك لنا في هذه الساعة المباركة وأن يبارك في الطلاب. في سؤال؟ اللهم صل. يا خير يا خير. طريقة. نعم. نعم. ما شاء الله إن شاء الله نجيز أنفسنا ونجيزكن كما أجازنا مشايخنا في كثرة الصلاة على النبي حتى توصلنا إلى رؤية النبي عليه الصلاة والسلام. Beliau memberi ijazah kepada kita semuanya sebagaimana beliau mendapat ijazah dari guru-gurunya untuk memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah SAW sehingga kita bisa disampaikan untuk melihat bertemu dengan baginda Nabi Muhammad SAW. الذهاب إلى تريم أنتن تعتبرنا في تريم ما شاء الله، أنتن في هذا المعهد المبارك كأن كنا في تريم. Ada yang bertanya bagaimana cara berangkat ke Tarim Hadramut ya. Kata beliau, kalian di pesantren ini kalian dianggap seperti ada di Tarim. ومن أرادت أن تذهب إلى تريم تسأل من الله أن يوفقها لزيارة تريم. Barang siapa yang ingin pergi ke Tarim, dia minta berdoa kepada Allah supaya diberi taufik untuk bisa ziarah pergi ke sana.
بعض المشايخ يخبرنا يقول من أتى بتريم أهلها إن الله يسهل له زيارة تريم. Sebagian masyayikh mengatakan barang siapa yang sering mengucapkan berzikir ya tarim wa ahlaha, maka insya Allah akan dimudahkan untuk pergi ke Tarim. الدعاء في الثلث الأخير من الليل الأفضل أن يأتي بأسماء الله الحسنى. Kemudian ada yang bertanya doa di sepertiga malam yang terakhir. Beliau mengatakan bahwa paling afdalnya doa di sepertiga malam terakhir adalah membaca Asmaul Husna. أول يأتي قبلها يا الله يا الله 200 مرة يا الله يا الله 200 مرة. Sebelum membaca Asmaul Husna membaca ya Allah 100 kali, 200 kali. ثم بعد ذلك يا رحمن يا رحيم يا مليك يا قدوس إلى آخر الأسماء الحسنى. Kemudian membaca Asmaul Husna sampai terakhir ya, seperti yang beliau contohkan tadi cara bacanya. ثم قبل الفجر استغفار لأن الله مدح المستغفرين في الأسحار. Kemudian sebelum subuh jangan lupa istighfar karena Allah memuji orang-orang yang membaca istighfar di waktu sahur. وأفضل الاستغفار أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم وأتوب إليه موجود في خلاصة المدد النبوي. Paling afdalnya istighfar yang disebutkan beliau tadi itu ada di kitab wiridnya Habib Umar kalau ada yang punya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaihi. 27 مرة وأستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات 27 مرة. Itu dibaca 27 kali dan juga astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat dibaca 27 kali. ما شاء الله بارك الله فيكن ونسأل الله أن يبارك فيكن وأن يفتح عليكن فتوح العارفين. Amin. وأن يرزقكن حفظ القرآن العظيم. Amin. ويبارك في الطالبة رحمة نسأل الله أن يجعلها من المرحومات في الدنيا والآخرات وأن يبارك فيها إن شاء الله وأن يجعلها إن شاء الله من تستمر حتى لا تنسى القرآن العظيم وتحفظ إن شاء الله أحاديث سيد المرسلين. وأن الله يبارك في هذا المعهد ويبارك في مدير هذا المعهد المبارك ويبارك في المدرسين ويبارك في أخواننا ويبارك في أخينا محمد إقبال. إن الله يبارك بركة الشاملة كاملة. افتح علينا وعليكم فتوح العارفين بحق سيدنا محمد بسر الفاتحة.